Saan na marambakan digiti aguliteg ti panagkasangay da ita kumaabulan, kalpasan nga aksidente anadung parte may sa avan digiti nagluganan da motorsiklo iti barangay abot iti ili ti Piddig. Ti 40 ket upat ti tawen na a construction worker ani Apolinario Toribio, ken 50 ket upat ti tawen ng angkel na ni Antonio Gaot tinaggapo iti pagtrabahuan da iti ili ti Vintar, ken agawid kuman iti pagtaengan da iti ili ti Solsona, idinta madanunan da ti nakapasamakan ti insidente. Aksidente anadung parte kasabet da avan digiti inmaneho digiti biktima a motorsiklo ken nairaman pa iti dua a motorsiklo. Pauwi paawid datoy SUV tayo. And datoy ada bangir nga lane. And dito yung motor. Unfortunately datoy SUV nag-encroach lane. So nga nabangga na datoy upat ng motor sir. Makita ti impact kaditi nagbanagan digiti lugan. Nakaro ti pan nakadadael digiti motorsiklo, idinto a naburak ti windshield ken nakupikupit met ti sangwanan ti van. Dead on arrival digiti aguliteg, idinto a duapay nga individual ti nasugsugatan. They tried na i-revive. Unfortunately, dead on dineclare nila na disease po yung dalawa sir. Pero yung dalawa sir, kasi apat kasi yung victim natin sir, physical injury sir yung natamo nila sir. Di may isang motor, ada talaga ti karga ng minor. Fortunately, unharmed ti minor. Hindi may isang driver sir. Saan met anan ano ti driver ti van, rumrumwar nga adaan daytoy ti impluwensya ti arak idi mapasamak ti aksidente. When sir, allegedly, dato'y driver iti SUV, actually yun the started sir. Is allegedly, nakainom sir. When sir, ada ba iti disposition sir dati driver? Dato'y incident ito sir, kahit ongoing pa lang ti investigation na. Actually, dagiti kadwa tayo, dagiti investigator tayo, kahit napandamag tayo iti korte. Tapos ipila na di kaso through inquest sir. Saan na maawat ni Lola Susana at iapagdirikmat, agpada na pukaw keng kuwan na ti anak na ken kabsat na. Nasalun at dapay laing nga nagturong iti pagtrabahuan da iti bigat, ngem dagiti awananen angis laing nga nabagi ti sumangpet iti pagtaingan da. Kami pero mga awat siya. Masakit na aking kuwan at pukaw talaga kami siya. Kuna ni Lola Susana adi na mapakawan ti driver ang mapapati arason ti nakatayan ti anak ken kabsat na. Numan kayat na pagsungbatan na daytoy ti posible a nagbasulan na, saan napaylaing nga makuna no ituloy ti pamilya na ti agreklamo. Sakit mo na aking minangan. Mabalinin. Tayo siya mati napasama. So, mapakawan nyo dati nag-drive ti Starex man? Ano siya? Manot inala na kada kami duwa sa ditatay mga kaduwa na. No kayo dat magkipag-areglo, acceptarem, no, personally acceptarem ka din when no... Diyan ka mo to sir, kung magsumbatan na to sir, kung ano sa desisyon kay lakay ko pinto. Bakit na sir? Apela ti pulisya kaditi motorista iti panangliklik ti agmaneho no nakainom, ken kanayon ti panagan-annad no adday ti kalsada. Mark Magdirila, Balitang Solid North.